Халиф добьётся, что халифом никто здесь говорит, ни здесь, ни там, все его будут избегать. И цунна тӀедогӀуш ву халиф, халиф, хеста цхьанна метта чу а вуьтур вац, или вистхуьлуьйтур вац. Цундела жима собар дина, халифу надо сделать перерыв. Пхьармат вара дӀаволалуш, иштта дац, аз уже гойн, уже хӀунца полностью тӀо ца велла, бакъдерг дийцича. Но тахана уже ховцаллах аз хьалхачуьнга хьаьжча, уже мелла, уже наработанный, уже мел дерг арадаьллехь. Иштта цхьа цундела хӀунца окхунна аша цу тӀе ца кхачате бохуш, бутон мосхен олуш ду-кх вай, цхьа а цецвала. Пхьармат, да, мило. Абак, пхьармат, да, ши жими вош развивается, личность развивается деш. БутӀу, это, ма олуш цхьа хӀума ду гӀазкхий, горбатого могила исправить, иш положение, цига бесполезно дийца. А цхьа промышки, шмариш яц, цхьа Аслан бохуш йолу хӀумаш, да, цо юкъа а яьлча, цхьа хӀума яьдина, мина яьдина бохуш, да, цхьа хӀума хӀу я? Суна, примерно, да. ХӀума хӀу я? А хьоьца къамел доккху ас отдельно, давай тет-на-тет дуьйцу вай. Суна хӀун даказать? Дела дӀа вала, да? Дела дӀа вала, да? ХьатӀе, Дела дӀа хьатӀе. Ӏадайша дӀаделлачу юха-юха ма дийцайша. Кхин цхьа тема йоле а мегар ду. ИбрахӀим, хьан ву я? Надо, тажин Будулаевич лахуется, шуьца хаза дац, нохча омуш. Цхьа келле, ца хӀума ца карино, цхьа хӀума ца йина. А, йина лаьтташ ю, йина лаьтташ ю. Ларуш вац со, сан Албурах да, хӀинца. ХӀинца Ӏажин Будулаевич болчу вон хьан ву со. ХӀинца чу тӀе Ӏажи со. Прям чохь велахь, цигахь хьалатича, дика мегар дуй. Хьалха, хьадолича хьалха, кхана балха везаш велахь, цхьаьна аьтто хир дара. Новый год. Сегодня пришла такая интересная новость из Саудовской Аравии. Сейчас я прям зачитаю вам. Наследный принц Саудовской Аравии Мухаммед бин Салман заявил, что новая и обновленная версия исламской религии была подготовлена с учетом его собственных советов и советов шейхов, благодаря чему Рождество и другие языческие праздники теперь можно свободно отмечать в стране. Представляете? Вот я тут приложила фото. Это у нас в Турции такая появилась новость. Прям вот зачитаю вам на турецком. Принц Сельман сказал: «İslam'ın yeni versiyonu ile Noel'i kutlayabiliriz», diye. Представляете? Так что, кто противник Нового года, в общем, официально в Саудовской Аравии разрешили праздновать языческие праздники и Новый год тоже. Ну, это я так, для размышления тема. Ладно, с наступающим Новым годом вас! ХӀара бакъ ду, да, официальный хай информация цхьамма проверить йини. Брат, майнни ховш под рукой йолчу. Сам бен Салман выступал, поблагодарил умму шейхов за изменение Новой Завета. Знания и информация, цунна официальный сайт тӀехь ю, я, хӀунда аьлча я слышал лекцию, что КАИ яц, искусственный интеллект, именно. Яц, Эр-Рияде прямое выступление, Эр-Рияде. Бен Салмане. Голос подстроенный юьйту я бахьара Рамстайн, цу дуьйцуш. Ёлка юьйцург гойту цхьана, ёлка мела гуг ма ду. У ёлка йийцаш, это официально Эр-Рияд выступал. Бен Салман. Да, ахча ца тоьу царна, кхин ахча деза царна. Ау, и шайхаш хир бу подготовить бен, запускать бан безаш и одобрять деш. Потихоньку, потихоньку, муха боху, как христиане поменяли Старый Завет, Новый Завет мы тоже должны хийцамаш бан беза баха. Надо идти со временем. Цара Новый город я гур ду шуна цигахь хӀугӀул, иза хене ваьлчун. Ещё не то будет. Цхьа католикашера ца хилла цхьа момент, цу чу цхьа печка а латий, цу чуьра цхьа къурбалахь бохуш цхьа палки баккха цара. Иштта шайн цигахь цу чуьра, иштта Аллахьаца связи а девлла, цо яйтина аьлла, хьан чу тоьхчахьана, цхьа а вац-кх спорить даг долуш. Ну, папа хуьйцуш хьуна хуьлий? Вот, а папа санна цара хуьйцуш ду кхунна закон шайна дага ма денна, цаьрга хӀун хуьйцуш аьлла дуьхьал уллуш волуш цхьа а вац кхунна. Дела хийцахьара цара, сих шайн дегна дӀадаьккхара цара. Ара хьерабойлуш, цуцар бухуш баркъ цо. Хьарам, иштта а ма али, овш хьол под Америка бийшина бу, овш цара цхьа а лар тӀе вега витина а вац, вийний, чувуьллий, дӀавеккхиний бохуш Ӏаш ма бу уьш. ТӀаккха мархи бутт. Бехк ма билла. Аца, церан мареанчкаш ма йоккхана ду хьуна и даӀват деш берш. Буй? Именно церан мареанчкаш ю, молланаш. Резо чу гӀуш ма ву. Кисан хьаьжа. Аллахьо аят дайтина аьлла, сура дайтина, ле аят дайтина аьлла. Минета деза дегем. Знание циркуляр хӀун ду? Ца хезира. Хаш дацара. Циркуляр хӀун ю, баря? А. Циркулировать деш, круговорот мо еш, да, циркуляр. Хаус. Циркуляр ю. Горг херх бу багӀе. Вуьштар применять де циркуль иштта. Циркуль, циркуль, это название его. А циркуляция, любой, он оборот, вот это циркуляция называется. С одной стороны заходит, другой выходит. А, понятно. Ну, так это касается Нового года. ХӀунда аьлча кхузахь яздина ду, его королевское высочество наследный принц и премьер-министр выпускают новогодний циркуляр. Так, а 25-го яздина статья по празднованию Нового года 2026 года. Кхузахь яздина, согласно циркуляру Министерства, государственные ведомства и государственные учреждения королевства будут закрыты в четверг, 1 января 2026 года. Водни тӀаккха выходнойш ду-кх России санна до 13-го дӀа ма доьлхий церан. Ну, Россия оцу всемирно ду, и 1 января, и праздничный день, а ду, закрытый ма дай, Европа ду, и массо метта дача. Так, походу, и ду, шу цар. В Европе до 4-го числа выходные. Не до 15-го, как в России, 10-го в России. Собар де, собар де, знание. Второе, пятницу. Второго хьайдина ма ю, хӀуманаш. Туканаш. Йон, второго, ока, Франция, ну, бал, шук, уже праздник. Разница, Рождество, христианское Рождество уже прошла, а российское Рождество ещё не наступило. 7-го ду января. 13-го хуьлуш дерг Старый Новый год ма ду юха. Никакой старый нет, просто календарь поменяли, и получилось так, что старый-марый. Шен лелош ду, выходной. Выходной нету такого. И в России нету выходных, Старый Новый год. Мурад, хьан мастела метта Париже генвочу а шун, и цхьа кхин баш проблема хир яц цунна, хьо сочу хьавеачарна Парижа. Цунна адрес ца ма хиъна, мила ву, вахаб вац, Шамбулат вуй. Цуьнца маста яц, къамел дан вуйш хилча. А, Локи, дӀаваккха, делай, иштта серьёзный хӀума дацара, им ас сайн сарказмом бохуш дари просто шен, цу чу ваьлла уьш, хьийзо чу ваьлла шайн момент хила просто. Цхьа жима хьовза беш, хаттайш боху дара сайн. А буьйцуш берш хӀун нах бу оха, нохчийн къам юьхьӀаьржа хӀиттош берш ян. Ну, со постоянно Париже хуьлу, со тӀаккха, если что, сайн дуьхьал кхета, Ца, ца оьшу, Локи, ца оьшу, иштта серьёзный хӀума дацара иза. Дела реза хуьлда. Реза массарна хуьлда. Ибрахим, занятый мастер. Хорошо, хорошо, кхузахь. Виктор Лацаевой. Хотя мастер лалата ещё. Это хьан явно дӀахьуг йолуш вистхуьлуш цхьаъ вецахь, наверное, оьшуш яц. Тесла, Ибрахим, Мурад кхуза вара, но Мурад ша цхьаъ не то. Тесла, кажется, что съел. Сейчас один занят, вот, ладуш, вот, съел, он дик. ЧӀогӀа дика разбор яра. ТӀаккха цигахь ёлка, мебель разрешать еш хилча, шорта кхин а туристаш гӀо боху царна, шайн ахчанна дуьхьа леш йо цара дукха гӀо. Ёлкаш джихад дан деза вай. Ёлкаш чӀогӀа пайда хӀуманаш ю. Ей, еш. ХӀунца вайга дӀа а яьккхина, хӀунца оцу юха шаьш дӀахӀитто, цунах ву. Ёлкаш дӀахьехча Сейчас какая-то девочка смотрит эту программу и знает, что её Кисийш болчу вай Ӏаш хилар, цхьа а хӀума бан бен дӀа а дац, йовха чохь а Ӏаш, дикачигахь. Ёлкашца, ёлкаш ю чӀогӀа юхамаш, цаьрца иштта джихад деш. До вай цӀахь, ролик ша гойту цхьа нах Москвара хьабалош, Пятигорске бахана молодёжь сакъера хьаялош, иштта хӀара-хӀара деш бар, важа деш бар бохуш. И шайх ца бала боху цхьаллиг цхьамма схьа, эца Ӏуьйранна шайх вуй, суьйранна бӀаьвча вуй, дон. Эца Наташа буьйцуш Пока говорящая голова знакомится с жертвой, пытаясь выдать подготовленные вопросы, его куратор следит. Какой тот, не знаю. Шек да боцуш. Бер, хабар дуьйций. Ещё 5 минут, 10 минут камера хьалха хабар дийца ма ваьлла. Шен дальше гӀайтта дӀавоьдуш, уьш цхьаберш Америке боьду, вуьйш Дубай сакъоьруш бу. Цара гума ца оцу хӀумма, царна мегаш ду. ХӀинца иза цара хаза официально дӀахӀоттийча, круглый год доход ю-кх церан йогӀуш, хьаьжж ду, хиг ду, ёлка, Новый год, голубятник шеран, церан а цара уже йина ю, метташ ву со церан, иштта ю. Нормально ду, шайн копейка йохку цара. С кем вы себя сравниваете? Смертные. С кем вы себя сравнили? Им можно, они божественные люди. Ахчан тӀехь хӀуъу дийр долуш бу уьш, и суна сайначул хиъай, любой хӀума дуй, ахча хилчарна. А цхьаллиг цхьана хӀуманна шайна отказ деш бац уьш. Вайчарна деш долу дов дац, бусулба дац, чу эхь дац и боху. Уггар чӀогӀа царна хила дезаш дара, и да дац, бусулба буй, баций, не работает это для них. Отдыхают ребята, во все катушки хьабуьйцуш бу-кх уьш тахана. Со сайн бӀаьргашна гайнах, со дуьххьара гинчунна, со чӀогӀа цецваьллера бакъдерг аьлча, Дубайхь дац, вай муха хуьлара иштта аьлла. Суна хаа ма ца гӀара, суна бусулба цхьа иштта ма моттаре. Юха сайна эца море йисте, эца Бурдж-аль-Араби, цуьнан юха бу и море. Юха цецваьллера со и пляж гинчунна, ничего себе аьлла. Царна юкъа лелаша, и куча машен, и йовлакхаш техкина, коьрте Ӏажа йоьхкина, и нах бара. ТӀаккха хета суна, Ӏалила, я хӀокху ахча даккха хӀуъу любой хӀума использовать дийр долуш бу-кх уьш. Цхьа хӀума брезгать ца деш. Иштта хьал дара-кх шуна. ХӀинца кхин чӀогӀа хир ду, дикка хан ю хьалха суна и гина. Ле цхьаллиг цхьамцара муфтино, ле шайхо, ле мехо цхьамма хӀума олуш дац, шерашкахь иштта хьадогӀуш дуй. Вайга жима цхьа хӀума ма даьллана, эхь ма дуй, арабаш бихбо аша. Арабаш эхь ма ду. Ша лично Саддам Хусейнас бераш заложникаш хьалаца деза дипломаташ аьлла, 2021 года, 2001 года дара, а 2002 года вайна тӀе эхь доуьйтуш ду аша нохчий бохуш, и хабарш юьйцуш вара. Просто цхьаъ бу уьш, гӀазкхи уьш, один другого дац, дополняет, иштта нах бу уьш. Цара кегийрхошна ца бойза хир бу уьш, хӀунда аьлча кегийрхой ӀегӀо беш ма бай, ӀегӀа беш. Неведение шаьш хӀун леладо. Уьш шайн просто бизнес дагӀуш бу, а вай церан человеческий ресурс как инструмент дац лелош ду цара. Аса дагадеъча новкъа догӀу. Сайн гайна ду и Дубай цхьа долу и сурт, Делан дуьхьа, со чӀогӀа цец ма ваьллера и дуьххьара гича. Суна хаа ма ца гӀара иштта хуьлий, иштта дуй, цхьа бусалба нах бу моьттуш. ДӀа Мекке вахча и хуьлун, и бегӀо лелош. Ле тӀулг дӀа а ца боккху, ле хьала а ца узубо. Жуьгташна луьй цаьргахь порядок ю, зударий цхьана бу, тигарий хӀокхахь, зударий, тигарий, вовшах даийна, саийна, маьрехь оьккхуш. Сан просто повезло, суна Дала дикан дойла аса алар, суна цигахь охьавежа велла гира, массарна а ма ца гой, моментехь тӀехӀоттавелча бен гуш ма дац, сиха вада вай да ма хьой, и нах цигахь бала а болуьйтуш, баа а бой, священный меттиг яй бохуш. Юха и тӀулган истори хиъча, дог йолу-кх массо а хӀуманна. Делан дуьхьа, ма чӀогӀа лелийна халкъ вай хила ма олий дуй. Со нохчашна гӀо лаьаш вац, аса цхьа хӀума ала шуьга, цхьана дийнахь Чёрное море бац, цу юххехь сой цхьаъ нисвелла со. Хиъ Ӏаш ву со морегахь а хьоьжуш, Делан дуьхьа, баа ма дой. Суна дуьххьара со Ӏаш волу ойла давис, сан ойла лелийра кхаъ аьлла хийтира суна. Юха тӀаккха нийса ма дац аса аьлларг аьлла сайга-сайга. Игга нохчичо елийра аьлла. Ай, суна хӀунда дагадеара эццахь хилла? Бераш тхо кегий долчу нахьа и пруде оьхуш, дӀаса луьйчу аса хи царна яа проблема яра, да-нанас дов деш а дона. Эца гомаш хуьлий, важа хуьлий, бежнаш хуьлий бохуш, эца ма лийча бохуш. Ай лийча меттиг йоцуш беран лаа ма лара иза лийча. Иштта сайна гинчу нах массарна а вайна диканиг хила лаьира суна, давис, эца со хиъча нах хӀокху нохчичо елира дона иштта. Бераш дара суна уггар хьалха дагадеана сайн жизнь, лийча а луьйчу иштта хаза Ӏийр дара аьлла. Цундела сайна гучудаьлла дера и боьгӀал яц иза Араби агӀор. Просто ца лаьа суна лично вай нах цара ӀийгӀа беш лело, со а, кхинаш, цхьаьллиг цхьаъ. Цундела дӀа олуш ду аса нахана хаийта, велишинца. ХӀинца къараболчарна цхьа жима бойуш хир бу и Ӏарблой, нохчочохь болчарна бовза ма ца бойзу. Цхьаьллиг цхьа гӀиллакх дац цхьаьгахь, ахча хилчарна любой хӀума чекхдолуш ду-кх церан, любой боьха хӀума дуй, просто ахча хилчарна дуй. Иштта хьайогӀуш ю церан истори. Генна дуьйна да. Ассаламу алейкум. Аллах лайш. Маршалла, нохчиг. Марша йогӀийла, Заза. Ассалам, хӀабиби. Марша вогӀийла. Сакен алейкум. Ван алейкум, Саке. Марша вогӀийла, Тесла. ДагадогӀий шуна, ас цхьа ролик хӀоттий кху чохь, обсуждать йира вай, цхьа ДНК лаьцна, ИбрахӀимна, дагайогӀий вай шуна дуьйцуш? Вай ДНК тхан чӀогӀа старый ДНК ду. Хьуна ца гина хир, с востока йиъна, диъна нах бу, иштта цигара хьабевлла нах бу бохуш. ДагадогӀий, вай обсуждать йира и ролик? Не, меня, возможно, не было. Нет, тебя не было, Ибрахим был, он, наверное, помнит. Цигахь подтекст Тесла муха яра аьлча, ну что, да, чеченцы самые такие, как бы, отпрыски древней цивилизации, туда, ну, хорошо, гӀазкхи ву шуна и блогер, и дуьйцуш верг, чӀогӀа цхьа древней цивилизации отпрыскаш бу нохчий, шайн цигахь и цивилизация хьабаьхкина нохчий, Кавказе а кхаьчча цигахь тоже создали нохчий народ, церан генаш а цигара ю бохуш, чӀогӀа хаза дийцина, но подтекст всего этого было то, что чеченцы пришли на Кавказ, одним словом. ХӀинца у меня новое видео появилось у меня на странице YouTube, то есть с последней, цхьа кӀира ду ас и тенденцию наблюдаю. Реклама ма ял, чё, реклама ма ял шайн канале. У тебя есть YouTube, Тойзер? YouTube страница, рекомендации кхуьйсу, когда ты что-то смотришь, как определённую тематику, потом он тебе подкидывает такие же тематики. Я думал, у тебя канал есть. Не, не, страница, я сказал, YouTube. Это общая Google страница. И мне он сейчас скидывает ещё один рекомендацию, 6 часов назад, чё кхуьйсу. Опять же, русский блогер уже другой, тоже рассказывает про нас, про ДНК чеченцев на Кавказе. То же самое, там, хурриты, митанни, там, деду. И опять же идёт подтекст, что мы туда пришли, народ. Думаю, случайно такие видео появляются в последнее время. Чему-то они нас готовят. Дербашовский ма вац а вуьйцург, бехк ма билла. А, цуьнан канал, название бая? А, и дуьйцуш верг Дробышевский яр, и цхьа видео про чеченцев, про генетику, и вуй а вуьйцург. А, им, чё, ша блогер ву иза, его канал называется «Чистое сознание», типа. Чё, мича, раз мы пришли, то надо нас ушли. Да? Да, иштта цунна тӀедалош йина, и цхьа цунна чӀогӀа, и цхьа хӀума цхьа, и цума цхьа ушлый ву со, да, и подтекст яц церан. Вот в море этих слов, типа древняя нация, древняя цивилизация, всегда есть подтекст, он маха, вот этот подтекст, они пришли что на нашу русскую, на нашу или русскую, или кавказскую, да, да. Нет, на русскую землю. Город Грозный, русский город. Пришли, и теперь мы их должны ушли. Пришли все нации, любой метка, миграция, эггим, пришли, массо а бу кху дуьнен тӀехь. Что, на месте, что ли? Ну, вообще-то мы им, да, именно. Половина нашего народа, то есть они с кобанской культурой, то есть, смешались, и вот так энтогенез появился. То есть мы половина как бы пришли, и половина мест этот, которые давно на Кавказе тусовались, аж с ледникового периода. С неандертальцами дружили, бая? Кстати, ты слышал чеченские легенды? Фарамус дийцарах сон, и ша жима волуш бабушка рассказывала, что параллельно жили вот эти там нах, которые вот действительно обезьяны санна ницкъ а болуш, коренастый болуш, и они как типа слуги санна гӀо деш, короче, в горах они жили. Может, это последние остатки сохранившихся неандертальцев? Вот, действительно, сейчас на, И нартский эпос, это да, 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 на нем базируется. Кости мамонта нашли и человеческий, это, первобытный человек, его кости нашли. Ну, потому что они утверждают, что еще как бы, ну, несколько столетий назад вот эти, там, не знаю, несколько, короче, в небольшом сообществе, несколько семей этих неандертальцев всё ещё было, сохранялось. За раз погибнуть ма ца дини цара, мы с кроманьонцы и неандертальцы существовали одновременно. И что раз, и все массу неандертальцев велла ма ца велли, они, возможно, да, как и мамонты, дотянули там до нашей эры где-то, может, в каких-то местах, короче, маленькой группой. Тесла, вера в единого Бога, монотеизм алари? Или я ошибаюсь? Ну да. Монотеизм, таухид, цхьа модный дошнаш, да, монотеизм, а политеизм — это вера в множество богов. Поли — множество, да, по-гречески. Да, потому что политика. Тесла, ас иштта хьастагӀа, ас аьлча, иштта карина даьӀахкаш овш ю, дӀавала, ма теша аьлла. ДӀа ма дехкира аш иза. Вай действительно иштта даккхий дегӀанаш. Хьо гиганташ буьйцуш вара меттан, гиганташ буьйцуш ма дац вай. Ну, овш а ца хилла иштта беш, да. Ца хилла де иштта гиганташ. Это обычные родственники людей, наши кузены, короче, скажем так. От 2 до 4% ихних ген у нас есть, у белого человека есть, а у негров вообще нету ихних ген, короче. То есть мы как бы частично неандертальцы. Хьо, со. ТӀаккха мамонташ вай доцчу агӀор хилла-кх овш, да? Мамонты были распространены по всей Евразии. Аж это, с Камчатки до европейских этих лесов и Кавказа. Они основной источник, видимо, мяса неандертальцев были. Тесла, со тинах ца кхета хаьа. ХӀинца Хьажи цӀа вахча, ИсмаӀал кога чу баьхкина болу мача чу-кх цигахь. А хӀунда олу-кх хьалхалера адамаш даккхий дара дӀаса а олий. Ткъа ИсмаӀал уьш хӀунда ца хилла те, иштта баккхий олий? Дуй, ткъа церан следующем, в общем, къе де хила ма езара дон. А церан цхьа нормальный адам дац, цуьнан санна, следующий ю-кх эца мачи когаш чу баьхкина дац. Да, это болтовня. Вообще, адамаш даккхий хилча, зачем Аллах или там ихний этот божок Яхве позволил людям уменьшиться? На чем был основан этот процесс, что люди там сами по себе стали уменьшаться? Или это была воля Аллаха, или это просто так происходило само по себе, или какой-то недочет в конструкции был у него? Объяснение ма яц цара еш этому, что нах хьалха баккхий хилла, а потом резко, короче, нах хьалха 800 лет Ӏаш хилла, потом резко, короче, начали это укорачиваться. С чего это? ХӀун хилла царна? Тесла, Машо, у меня вопрос к тебе, твоё мнение. СКВ. А что сделало, например, допустим, из неандертальцев, ну, наши предки, как бы, а что сделало из неандертальца, ну, настоящего человека? Ну, твоё мнение, как бы. Неандерталец, настоящий человек, у него на 300 грамм больше мозгов, чем у кроманьонца. С чего ты решил, что он не настоящий человек? Он настоящий человек, наш, короче, шича ву-кх и вай. Иза ву денисовец ву, например. То есть мы разные виды людей, как животных мух ю. Есть семейство там, например, оленевых, там, да, антилопа гну ю, антилопа сироу ю, сайгак ю. Вот разные виды животных, но у них есть общее семейство. Также и у нас. У нас есть семейство Homo, то есть человек разумный, и они разделяются на разные, которые в разных местах по-разному эволюционировали и имеют большие различия. То есть Homo кроманьонец ву, вот Homo семейство хьадойлу, короче, там. Тигр, леопард, иштта мо ду, и санна. Уьш Homo тӀе хьадойлу кроманьонцаш бу, Уьш неандерталец бу, хомо неандерталец, скажем так, хомо кроманьонец и хомо денисовец вайн болуш. Ну, ещё там в Азии есть несколько. Вай яц, йоккха делкъа данныйш дац по ним. Это просто другие виды людей. Неандертальцы шайн и меттиг яц, Евразии, холодный, по Евразии Ӏаш болу уьш, у них свои эти особенности. То есть они коренастые, цундела царах вай Кавказехь барциш бац уьш, цундела хуьлуш ма бу, это от неандертальцев нам досталось. Они коренастые, он том дӀакхаш йолуш, короче. Баккхий кортеш болуш, сийна ши бӀаьрг болуш, или серый сийна ши бӀаьрг болуш, рыжий меш йолуша. Ас онда а болуш бу уьш, ну, ноги у них короче, ит чӀогӀа ца уьдуш, они не могут длинно бегать, как негры, баскетбол ловуш. Дальше им это и не нужно, они живут вместе. Юха, поскольку шийла метте Ӏаш бу уьш, им нужно хьекъал деза царна, чтобы выжить. То есть там и хӀума дуй, что-то цивилизация ей, там жилище ей, у дай, важ дай бохуш, и цхьа говзалла юй, и оьшуш ю царна. Цундела они под это приспособлены, под свои эти нужды. Ол Африка Ӏаш берш церан кхин абсолютно кхин условияш ю. Цундела цигара болу кроманьонцаша ши чой буй, скажем так. Они уже совсем по-другому развились, по-другому, церан плотно дика лекха а бу уьш, костиш ю церан, уьда уьдуш, юха корта царна чӀогӀа хьекъал долуш оьшуш бац, потому что, хӀун олу цунах, цхьа шело и хӀума связанный яц. Им главное бегать и догнать пищу. Там цхьа дечиг Ӏоттана и е. И выносливость оьшуш бу уьш. Они должны быть марафонцами, прыгунами, вот, высокими, чтобы в траве саванны видеть, вокруг всё видеть, добыча гори, дӀавади, хьавади. Цундела иштта шай по-разному. У меня ещё другой вопрос, да. И смотри, если, ну, этот древний человек, я думаю, как бы, он всегда бегал, как бы, много кушал мясо, там, поэтому, да, понятно. А современный человек всё это может достичь, как бы, если он повседневный график поставит, как бы, понедельник, вторник я буду бегать, вторник там, ну, всегда жрать там мясо. И если современный человек возьмёт себя в руки и поставит какой-то график, как бы урок из прошлого, подумать над этим и Ахь дуьйцу кхета суна, не-не-не, кхузахь хӀун дуьйцуш ду хаьий вай? От природы хьан заложенный потенциал юй, и юьйцуш ду вай. Ахь тренировками цхьа хӀума хьайн усилить дан йиш ю хьан, но хьо цӀа и потенциал вуй от природы, цул хьалха вер вац хьо. Хьо цӀа и Эфиопи, Кенира волу негр вац, цуьнан царна марафон, и санна вадлур вац хьо. Уьш от природы бу иштта, короче. Хьо 6 километр на высоте Ӏаш болу, 4,5, 6 километр Ӏаш болу шерпаш бац. Хьо цига хьалаваьлча, хьан сразу садукълур ду. А уьш шай цига уьстагӀий а дехкана лелаш бу цига, короче, туькиш таскать деш, ши хьалелаш ши. Уьш от природы приспособлены бу. Оцана милор ива, Малайзию цана ваха а вахана, цара ныряльщикаш бац цига. Уьш на 30-40 метров нырять до цара, хьоьга и далур дац, ты не приспособлен к этому. И санна от природы долу хӀумаш ду, ахь тренировать дича хьо цаьрца и лелалур ду хьоьга, но хьо от природы хьо всегда ты будешь цхьа на шаг отставать. Цундела, Вот это и есть, как бы, я как бы взаимодействую с природой и поставляю себя как бы лучше. Например, они таскают мешок, как бы, ну, уьстагӀ лета на плечах, как бы час в день, а я могу там потаскать железо, как бы, 1,5 часа больше. А я могу достичь уровень, как бы. Хьоьга и хьоьга догӀу. Хьан организме чохь и, например, и вот шуьга хьан даьӀахкаша иштта яц, как у этих, и бегать деш болу неграш бац. Хьо цара ахь тренироваться, ахь мел чӀогӀа тренироваться де, хьан лимит хир ю. И хьоьга лимит побить делур яц. Хьо всё равно, не знаю, на 3 минуты позже вогӀур ву хьо. И цара тренировать дина волу марафонец ву, и нам кениец валахь, эфиоп валахь. И всё равно хьол хьалха вогӀур ву. Ахь тренироваться дин, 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 бешено тренироваться дин, дин, дуккха годами тренироваться дин. Ахь обычный кениец вац, и хӀуман, короче, тренированный воцуш ву. Иза побить вийр ву ахь, но церан тренированный верг хьоьга цкъа а валур вац побить. И точно так же и у них, короче. Мел чӀогӀа тренированный негр вуй, плавать деш волу. Цо белый пловец, цо иза цкъа а побить валур вац тренированный волу. Потому что у него даьӀахкаш просто тяжёлые. Хьан лаьцна хьо физический барьер ю цигахь, кхетий хьо? Это как Запорожец никогда не обгонит Мерседес, ба? Да, не, тренироваться дича хьан тӀе кхета, да. ХӀинца и немцаш бац, уьш чӀогӀа бегунаш бара-кх, уьш хьол лёгкий атлетики, шайн учёныш гулбина, цара шайн и немецкий атлеташ бу, уьш тренировать бин, бин, бин марафонехь. Короче, хӀинца-м, короче, выиграть дийр ду аьлла. Всё равно и кениец хьа а веана, цунна на сотни метрах обошёл. Всё равно и 42 километра болччан тот всё равно выиграл. Ну, потому что он от природы вот так. Цун дыхалка, массо а хӀума, цу хӀуман поколениями, тысячами поколений, не знаю, приспособленный ю. Вот и к этому бегу. Так, цун иштта цунна, чтобы его и цун санна и движение хилийта, и белый человек цу среда юкъе а ваьллан, 10 тысяч поколений яьлла, селекция хила, тӀаккха хир ву и такой же это, и иметь деш хӀума дац. А так шанс яц. Ас бохуча, ну, я думаю, что ты понимаешь меня, как бы. Смотри, если мы это как бы, ну, мотивировать себя нужно как бы причиной, да. И, например, я тут, у меня печка, да, электронная, как бы, йогӀу пуш. А я поставил, как бы он выключается в 5 утра. Как бы мотивирую себя, как бы вставать утром. А мотивация юьйцу француз. Мы по природу йина вайн ограничения юьйцу, то вай, а мел чӀогӀа. Со и пример привести. Хат мега. Ха, хӀинца хӀотта, собар дац, цхьа секунда. Француз, и уьш бац, цхьа щуплинки болуш, индушки, не он, цыганаш, индуш. Вот цхьа метр 50 болуш, короче, цхьа щуплинки болуш бу уьш, короче, буй. ХӀинца как ты думаешь, и 100 миллионов вот щуплинки индус вуй, метр 50 ву. Царна юкъера, короче, хьа, эца ахь тренировать дича цо, не знаю, Хабиб Чимаев эшор вуй. Мел тренировать веза хьа и цара и эшве. Это зависит, сколько часов он тренировался, сопоставить всё. Ахь цун миллион часов цо тренироваться дича, цун даьӀахкаш, и цун вес, и цун статури, цун генетически хӀума хийцалур ма дац. Да, цо ахь тренировать дина, вукху индусшна еттар ю цо, ха, вукху индусшна еттар ю цо, но Хабиби, Чимаеви, там, Савилов, цкъа а еттар яц, и неандертальский генаш ду церан, понимаешь? Ну, смотри, генетика создаётся из причин, ряд причин, да, а можно с этими причинами вы как бы научно. Как ты можешь собственную генетику менять? Она меняется миллион лет, 100 тысяч лет. Ты не можешь тренировками менять свою генетику. Ну, миллион лет понадобится тогда. Да, да, бесконечный спор есть. Тесла. Нохчий вистхила. Нохчий вистхила. ХӀинца ахь элира, ваша, гӀоцунах, хӀинца беггеш хӀорш ду, кенийча иш тӀаьхьакхийсалур бац аьлла. ХӀинца, допустим, вайна юкъахь буй чӀогӀа цхьа иштта дика бегге, постоянно беггеш ду, ма иштта кига болуш хенахь дуьйна, генетика а дика ю церан. ТӀаккха хӀинца по-любому, амма алар, хӀинца кенийца бац, тӀаьхьакхоссалуш хӀума бара, кхелар яц тӀаккха. Иштта гӀоцунах, иштта выносливый бу те? А, яц, потому что царна юкъахь верг вуй, выносливый верг вуй, он всегда будет на шаг впереди. Да, ахь цхьа тренировать дин, дин къаьхьа, короче, на грани разрыва сердца, и цун и движение йойтахь, всё равно он как бы обычных кенийцев и эфиопцев побьёт, обычный беш буй нах, но именно хӀара санна тренировать, он всегда будет на шаг впереди. Кхийтарон мевр дун дерес. Пауза яьлчул, я схьалхо хьайна, и ум яц видеоролик, и коротко, и главный тезис зачитать, шун интерес хила аьлла хета суна, и ум. Шу мнение хьажа лара суна. Са сих зачитать йо шуна иза. Там главный тезис. You welcome, француз. Короче, главный тезис этого выпуска. Галогруппа G2. Исследования показывают, что доминирующей мужской линией у чеченцев является галогруппа G2. Она зародилась на Ближнем Востоке, в регионе плодородного полумесяца, и связана с развитием земледелия и древнейшими цивилизациями Месопотамии. По-моему, она этих хурритов, Урарту намекает. То есть невероятно высокий процент этой галогруппы у вайнахов, чеченцев, ингушей, то есть, говорит о том, что небольшая группа мужчин-мигрантов, обладавших высокими технологиями на то время и социальной организацией для своего времени, стала родоначальниками огромной популяции. Чеченский этнос – это результат слияния. Мужская линия принесла язык, родственный хуррито-урартским, и технологии с юга, а женская линия, то есть митохондрии ДНК, обеспечила связь с древним коренным населением Кавказа, передав адаптацию к суровым горным условиям. Нахские языки могут быть живыми потомками языков, на которых говорили создатели великих цивилизаций бронзового века. Это видео не попытка переписать историю, а возможность взглянуть на нее через призму объективных данных. Мы все сложный сплав множества линий судеб, и история чеченского народа ярчайший тому подтверждение. Ну, муха новая история наша. Иза хӀумма вай ялсамане дуьгур дуй, иза хии вайна иза там. Ялсамани, надо сначала убедиться, ялсамани юй, то есть, а то окажется пункт назначения недействителен. Куда ты приедешь? Да, похоже на правду. Ну, суна аьлча, охьаешча, суна хӀун дагадеара, цхьа стага элира иштта, как бы сидит дантист, да, учёный, всё знает, там, человеческие органы, всё знает. А другой, это космонавт, приходит, ему говорит: «Ты знаешь, что Земля круглая?» «Не знаю, может быть», — бах. «Ты что, не знаешь, первоклассник знает». Так что, бах, слушай, я дантист. Мне это приносит хлеб, бах. Ты говоришь мне, что Земля круглая, допустим, я говорю, бах. И мне что это приносит, бах? Иштта къамел тадели, как бы, хьоьга алур, да? Ну, похоже на правду, допустим. Что, ну, а истину кинетик. И видеош гиний шуна, это же Мекка, Медина хилла, и бакъ дуй теша, или это фейки, интересно? Цхьа хезаш вуй? Тойзан. Заза, хӀуй видео ши? Телефон чу араваьлла чу. Что это? Flood, хӀу яра, наводнение какое-то, что Мекка и Медина ушли под воду. И ирс хир дарий. Да, да, да. А тӀе ма дийца хӀумаш схьая. Было бы доказательство того, что Дала на мухабалю их вызвал. Мухабаля. Ю погода сегодня в Мекке аьлча, гойтуш ю цара, 9-10 де хьалха шторм хилла, чӀогӀа хи даьлла гойтуш ю цара погода. А, суна кхетий шуна, хӀунда хилла царна. А наследный принцу и языческий праздник узаконить дина, Боже, Аллах наказал, разгневался. Не обязательно наказание, это может быть и испытание. Там по-разному это работает. Для кого-то испытание, для кого-то наказание. Но в пустыне наводнение, шун бакъдерг деза, этот Божий дар, манна небесная, шун. А может быть, это, мне тут один написал, что ихнее отсутствие канализации вымыло какие-нибудь, залило их своей же канализацией? Тойзан Африкехь цхьа накъост гинера хьуна, Ноев ковчегаш деш. Ицца вот декабре хилла дара и случай. Ца гина. Короче, сбор пожертвований еш, ковчегаш деш вара иза. Уже самая последняя модель яра, Мерседес эцнера цо шена. 25 декабря потоп, всемирный потоп хир ю бохуш. Хьалкхегош вай 25-го, короче, потоп ца хилча, нах тӀе а бахана, вон ахча делахь, потоп хир ю баьхна. Мичахь ю потоп аьлча, ша доӀа а дина, короче, потоп ца хилла аьлча. Эцу наха мийра а бетташ хоьхкуш вара и накъост. Нохчи вара и, Альбурак? Вай цаьрца африканец цхьа негр вара, кхин цхьа мишкообразный цхьа халат йоьхна. ХӀара Германехь ца ваьлла цхьаъ гучу цхьа сириец. И на пожертвование Сирии ахчанаш гӀовший, там 500 тысяч заработать дина цо. Да, динар ма дац цо, может, он отнёс Аллаху пятую часть. Может быть, так, налог сдал, принял Аллах. То есть, лички чу хьажал, цхьа прямой трансляция ю. Ю, прямая трансляция из Мекки. Я всматривалась в эту воду, которая сносит всё. Цу чохь саудовский королиш хир бу. Бац. Может, их несёт течением? Нету. Заза, ма чӀогӀа лаьа хьуна ши ялсамани дӀахьо суна. Царна лууш ца ваьлча битан. Йоккха ущерб хилла хир ю хьуна церан, цхьа догӀан отводашна, оцу хӀуманашна цхьа расчёт дина стройкаш, цхьа тхов хӀума ма яц церан. Церан тхевнаш ма бу четырёхугольный дац, вай санна бац. ДогӀан рассчитанный цхьа а хӀума дац церан лелош. Отводаш яц, сливаш яц. Такой из фантиков построенный городок, который на этих, на волоске висит. Вай жима долуш хенахь дагадогӀу шуна, вай еш какие-то шалаши мы делали, в домики играли. Иштта цӀенош а дина Ӏаш бу-кх, как ниф-нифы, наф-нафы. Ну, хӀинца африканчийн санна царна ахчанаш гулдан деза царна, йоккха ущербаш ма хилла. Одан деза царна. Из кафирских пособий дӀадохьуьйтур ду-кх вайчара. Ну, Путине доттагӀа ма ву, цо дохьуьйтур ду-кх. Цигахь-м йоккха наводнение ю, иза заба яц. Это тоже переведут в какое-то знамение. Цигахь бескрайний Сахара яра, песок дӀахӀуттур дара ихи. Может, что-то вырастет. Новые финики вырастут, Заза. Желательно сорт Аджуа. Там нужно отправлять этих сейсмологов, и всё решится. Они, ой, Не, тойзан и хи солёный ду, суна хетарехь, цо шайга ягор ю хӀума. Он сожжёт. Юха кхин жара хилча, цо дика сиха выпариться дина хино, а соль останется. Цо дукха хӀума талхор ю. Цигахь на данный момент дукха нохчий бу Ӏумрате бахана. Булат, хьо цхьа кефирский хӀумаш дуьйцуш ву там, Аллах лучше знает. Да, хӀокхаьрга цхьа хӀума дан там бара цигахь. Замзам спасёт. Замзам. Это Замзам из берегов вышел. Ну, гӀиш, уггар хазна куду гӀаш. Вдруг и цхина Мекка затопить, ах ху дийр ду, мусулчу нах. В Грозный перенесут Мекку. Алхьамдулиллах, Аллахо ша самый безопасный Мекка ю, Аллах, Мекка, Медина, где ничего не будет угрожать. Дег диканиг а, вониг а Аллахигара ду, доцца аьлча. Цундела са ма гатде. Ну, как бы, да, у них там сам Бог защищает в этом месте. Как бы руки надо отпустить и посмотреть, что сделать. Эцу Иорданехь Ӏаш Дала гечдойла цунна, цхьа воккха стаг вара-кх нохчий. Шарахь бай, цӀа бай, доккха ца догӀу цигахь. И он один раз в год выходит, и вот он араваьлча, догӀа диъ. ТӀаккха лакха хьалахьаьжча, тхуй, со араваьллий хиира хьуна. Туьйнаш детташ лелаш хилла боху. Дукха жертваш ю цигахь, хайша. Ца хаьа, это, ну, да, это внутреннее дело Аллаха. Сопереживаем, озабочены. Да, царна луш долу ахча дац за Мекку посещение. Они могли бы там построить, как бы, хи латтош меттиг яц, как бы. То есть, любим, помним, скорбим, а ма деза. Внутренние дела. Вот тебе крест. Вот тебе крест животворящий. Надо, они должны как бы взаимодействовать с природой. Они верят каким-то сказкам древним. Вот у них проблемы куча. Тесла, цхьа жуьгти рэпер ву-кх русскоговорящий, Лондонера волуш, Оксимирон волуш. Цуьнан яра цхьа эшар юкъа фраза: «Я принял ислам, вот тебе крест», бохуш. И дагадеи хьан? Чего себе, Альбурак, ты шаришь за культуру. Кстати, новый альбом юкъа яьлла цуьнан. Вот и комплимент яра иза Альбурак, или оскорбление яра? Как ты это воспринял? Я аьлла долу хӀуманна бахара со, крест дуьйцуш шайна, хьайн момент дагадеанера суна цо аьлла долу. Типа, ислам принять дина ша, хьо тешийта, вот тебе крест, олуш, жахьар юлу цо. Типа, дин де яц ша тешийта, олуш. Тозан и цицга белларш Ӏарбой декъала хир буй. Ана, Telegram хьакхаьчна яц цо, хьан яьчул дац, хаам бийр бу шуна. Ну, мажа херчам хир бу уьш. Ну, ас беллачу, но бекъал хир буй уьш бохура ас. Ну, вай цӀахь дуьйцуш дара, некъахь вогӀуш велчи, аварехь велчи, шахид хуьлуш вацара вай цӀахь, со гӀарайтарахь. Делан ца 500 миллион, Ӏарбо декъал хьалхьара наводнение яц. Ас доӀа до. Малиш, мали, дин вайн дешур ду тӀаккха, мала де. Вайн деш, вайн ма то дайса деш, лелор ду-кх вай. Кхин цхьа проблема яц. Дала доккхуш ду-кх шайн дин вайн деш, тамашийна хӀума ду-кх. Иш шайн Ӏарбой бала бен вайн дисар бохуш, шу сум. Бусулба дин ца деза, нехан. Аса ма алахь, иштта бусулба дин деза, бусулба нах ца беза. Ну, и ду-кх, и ду-кх, маршалла ду хьоьга, маршалла ду массаьрга. И, я маршалла. И маршалла, гуш дац хьуна, бен Ӏарбой бала балийтина. Бусулба дин вайн дисийта гӀерташ берш. И дин деза, но бусулба нах ца беза. И, так, и сийсара цхьамма чохь яздина вара-кх, Бурак. И Нухь-пайхамар волчу хенахь дуьйна бусулба хилла вай аьлла, яздина вара. ТӀаккха и Мухьаммад-пайхамар вале исламист хилла ду-кх вай, дуй, получается, иштта нисло. Бусулба аьлча, единобожникаш ала гӀерташ хилар ву шен дада. Нухь-пайхамар ву, кхин а ламаз деш, Ӏарахь болу зударий иза шен дела ма ца дина. Единобожие ала гӀерташ хилар ву. Хилла бу. Ислам дани, исламист хилча тера ду-кх хӀара хьадис, нохчий. И версии разные ма яхара. Кел аят ма яц. Дог дузур долуш дина. И тхан дин хьадуьйтан, оцу шайн дин чӀагӀо хӀунда ца гӀерташ, оцу шайн дин тӀехь хӀунда ца догӀуш? Муьлхарг ду хьо, муьлхачу мурдех хьажа бу? Аса-м, и шай, ас хӀинца дӀадолла дерг ду, шайн динан тӀехь цхьа чӀагӀо хӀунда ца йо, ши тхайна ӀададитӀа. Собар де, цо малоза жоп далийтӀа, аса-м, и, Аса хаттарш дай, вопрос дай веан вац аса. Просто собар де, доху, вистхуьлуш хаш вац хьуна, ялкизира. Тхан дин ӀададитӀа, шайн дин дийцийша, ба, шуьга шайн дин тӀехь боху. Шайниг дуьйцуш ву со, Аса, мекел аяташ уже душ да ма дац уьш, ваьдоьссина дерг аяташ долу ма девлла. Селхана оцу чохь, TikTok чохь, и тхуза цхьаъ дуьйцуш ву, цхьа хьадис даьлла а. Хо цунах. Цхьа цӀе а, кхан мархи баттахь зудчунна тӀекховда йиш яц цунна, ша тӀекховдар вац аьлла цхьа хӀумаш дуьйцуш ву. Мархи баттахь бусалба динехь магийна ду тӀекховда. Оццул Лайн тӀекховда магийна ду. Лайн тӀекховда магийна ду. Шен зудчунна царна юкъаметтигехь магийна ду мархи баттахь. Лай вуй, лай вуй. Ас лай вуьйцу, ас лай ву, ду, лай а, ладо, хӀа, соьга ас дуьйцург кхин хӀума ду. Цо хьадаьлла. Вуьйла шу и цунах. И ду, шен зуда ду, и ду. Хьайн зудчун бат яхча, марха ца догӀу хьайна. Ас соьга и ца бо. Ахь селхана хьадалош долу хьадис вообще цхьа лело хӀума дуьйцуш ву. Ахьа а даьлла, мархи баттахь шен нана ю аьлла, ша тӀекховдар вац аьлла, цо бохуш цхьа хӀумаш дуьйцуш ву вообще. А мархи баттахь шен зудчун царна юкъаметтиг йиш ю. Йиш ю бусалба динехь. ТӀаккха и санна, и цхьа хьадисаш хьа а дахкош, мичара ду, хӀун ду а ца хууш, вообще шайгара даза а деш, и шул хьалха хилла болу бусалба динан дуьхьал ямартхой бац, Делан мостагӀий. Цара бина болх бу-кх аша хьабеш берг. Просто оцу чохь забить дой, цара дийцина долу хӀумаш ду-кх аша хӀинца динан юха тӀедуьйцуш. Ас кхуза ца хьа ца кхийдаш ас боху. Тхан дин Ӏададитий, шу цхьа шайн дин ду ма боху аша. Шаьш цхьа чӀогӀа бу бохуш. Доказать де, далил де, доказать де. Доказать де. ХӀун де боху доказать? Вайн мегаш дац бат яккха мархий баттахь. Соба ичархо вар, цуьнга вистхуьлуш, соба де, бедняк. Бидпарти ма ю ши вовшах кхетта, ши бидпарти ю ахь, шай дин, шай хадин Ӏаддитийша шу. Аша главное, хьалха жуьжа чу кхойкхуш вайна васт. Джинштейн вуй. Цунга шаьш дехар ца дойтуш, хьан тӀе ба аша шу. Бедняк, хьо ваьлча ала, тӀаккха хьуна жоп лур ду хьуна. Мегар дуй, жоп дала мегар дуй хьуна? Де, аса шуьца дийца хӀумма дац, ас просто тхан дин Ӏаддита боху. Шайн цхьа дин хилча, шайн дин кхетий, шайн цхьа образование еш ма дуй шу, шайн цхьа дуй, язычник шу, цхьа юй. Шайн дин дӀалеладе, тхайнаг Ӏаддита. Нийса боху, Аллахьан лайш хьийза ма бе, церан чувстваш ущемлять ма е, уьш цхьа гӀийла бекъарш бу. Шайн лай амал дӀакхехьа езаш, Ӏад-Ӏад езар шу, хьашт доцург ца лелош. Цхьа Делан къинхетам дӀа а вахе, вай ирхъоьран вере. Да, и жоп дезаш вац, абсолютно боху, хезирий шуна, цхьа жоп дезаш вац, шаба. Там шинам ду, дуй? Да. Дел да, ну, Эй, хӀун хадис ду? Ичархой, хӀун хадис ду, а цо дуьйцуш дерг, со кхета вайшиз? И лайн хьакхуьлуш дерг? Цо дуьйцу цхьа хадис дац, цхьа мархи бутт хье, де аш йо, зиху. Альбурак, и бат йоккхуш бохуш дерг муьлхарг дара, Алла, и номер ма и. Со за рулем устроиться номер ма хьажна, дуьйм ма сонис. Даже мама там, Айша, тем бахтиян тем булуш. Если разногласия, он через одежду или не одежду целовал, твой дина булуш. Хадис долуш достоверный. Сабуда ас вайш хьалохьон эцал. Вай хьадахьон ас, стоиза. Им дӀавахани вайн хаа дика ма дай аьлла бахьа сан, вай ма дай оха тӀаьхьакхелуш. Царна ца дезахь вайн ма деза, цӀен бусулба дин. Оццул мостагӀа динан са хӀунда гатто ца кхета со хаа. Вай нохчийн гӀиллакхахь и зударш юкъахь лелаш долу хӀуманаш дийца товш дуй? Жоп луй. Иза Бухарина, Муслимина царна тӀера дӀа ца кхоьссуьйту дуьйхьумаш дазийна дуй хьадийша. Получается, что так. Ну, в демократии люди же должны, ой, да. Мнение учёных. В кавычках учёных. Сахих. И так из него вышел. Бухари. Если человек покинул Хадис 19:27, Муслим, хадис 11:06. 1106 ладеш вариант, я, Муслим. Сон, со очки штат, со чо вац, сон дика ца гой. Ас цига язин дон. Прикосновение, да, кожа, ахвеш, он объяснять, ца духа. Рамадан. Маршалла ду шуьга массаьрга. Ласкать, ласкать дичи, ласкать дичи, душан ду. И ласкать, ласкать яр хӀу ду ца а сон. И нохчийн марха зудчуьнга дӀахьаьжча духуш дацара и цац. Де, и хӀу дича духуш ду ца а сон, Альбурак, вообще-то так. Кхин духу бахьана дисна дац боя. Аса нохчийниг шен зудчуьнга дӀахьаьжча духуш дара де, марха. Бухайниг хӀума дича духуш дац. Шу Камасутра оьшуш ду? Дац, сон ду, хьалхе ду винци. Ласкать дичи духуш дац, баккха, бутуй ласкать. Ма дийца, ма дийца, бутик, ма дийца, цу амал а дуьйцу, хадийца, йо, дуьйцу. Царна дӀа а лачкъийна латтош хадийцина, бутуз нахала доккхур. Бутоне хууш долу дукха хан ю ас цунна дӀадахьийтина. Кусок хьовсийша, цхьа предложение ладогӀийша, хӀокху балхе хьовсийша. Хьовсий, ладогӀалаш. Имеется в виду, что он касается кожи. И под этим не подразумевается половой акт. И боху ду. Тойзан, Сабурденш, Тойзан, микрофон бӀае, и къаьда ду. Ой, бехк ма билла. Ой, ой, ой. Иштта юьхьӀаьржа ю а микрофон. Тхуна йиц цхьа жима. И подразумевается прикосновение кожи, но не половой акт боху, и ду. Иншалла, шу кафирш дукха ю дац шуна, чохь гӀовш детталуш. Ага, вот ладугӀа хьо гӀуллакхе, ага, ага. Слово «ласкать» указывает на то, что пророк касался кожи своей жены. Например, касался своей щекой щеки жены и так далее. Имеется в виду, что он касался кожи, и под этим не подразумевается половой акт. Шейх Мунядин, что дозволено постящему мужчине делать со своей постящейся женой, что можно сделать, да. Он отвечал: человек, соблюдающий обязательный пост, не должен делать своей женой то, что может привести к семяизвержению. Люди, ЦӀена бусулба дин ду, цӀена ду. Авал, авал, авал. Марха баттахь сацо ца деш, лелла пайхамар шен зударшца. ХӀун дича духуш ду тӀаккха, буту? И хӀун дича духуш ду тӀаккха? Духуш да ма дац и вообще. Цигахь до шархь ду, Силаевс, Муслима, Бухари шархьаш ду, чу чохь Ан-Нави, вона прямо бойгаловкхаш дуьйцуш, боьрша стагана, зудчун, лайна, акхарошна, хьокху тохахь. Короче, обычно чу доцу кхечанхьа. Хьажа, оцу хӀуманна жоп ло соьга. Оцу и лай вац, оцунна ма далахь, цуьнниг духий да. Да, да. И лай вац, цуьнниг духий бара сами, марха дац вукху, и болх бечунниг ца дохари полностью. И вот ламаз эцчане, ламаз, даже лийча а ца оьшу аьлла ду-кх цигахь, гусал тӀедуьллуш дац царна. Ламаз эцча бала а ма вен, иншалла. Бухахь волу лай вац, оцунна марха далахь нагахь санна, цуьнниг духий. И вообще хьехош дац, просто ламаз эцчахь бохуш бу, лийча а даже ца оьшу, гусал даже тӀехь дац царна, большой ма вен. Ну, и лай а вообще мало яге оьшу, кхаьчча-кх лайн. Абак. И лай бусулба хила йиш хилча, оцу бухахь верг лай хилахь, цуьнниг духий те, интересно ду-кх суна. Аз важам, вукхунниг духуш дацара. Хьавал аша цхьа жуьгташа яздинарш. Цара яздинарш. Да, Бухари, Муслим жуьгти валахь, дӀадаьлла хада. Цара яздина ду иза. И чу веача бан бари чу ту да, ту тӀе ту дӀаволу палбийцин, да, цо. Оп, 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 да. Йо, иза бичеш яздина. Йо-кх тӀаккха. И Бухарик, и цӀе подозрительный ю цуьнан, Абак, вообще. Церан уьш литта волу, короче, массо а Бухарики, Анунануси, Мануси, короче. Тассири, тассири. А? ЦӀераш дукха цхьаьнатера йолуш, уже погонялаш хилла те церан, оцу суьйлишара санна. Цигахь хӀерах иштта цхьа по кличкам ца бевза. Ца бу дай, и ролик яцара оцу гайтина йолу, Рамзан, иза Новый год разрешат беш, празднование, языческий праздник ша. И действительно, и хӀума хӀинца цара юха даккха, новогодний, хӀинца посташ духкуш 26-й год. И магош, а хӀинццалц и шайтӀан базар ю баьхчара хӀун дуьйцур ду кхидӀа? И маго дезаш бу-кх уьш, буй цара фатва даийта цига Саудовский Аравера. Цу нийса кхетий оцу положение? Шена хир еш ю-кх и оцу гӀуллакхана. Да, да, тӀаьхьара лаьтта печать еза. Америкера веана цхьа нохчи вара-кх, цхьаьна вуьйш вара шуна. Ца кхийтина. И чу вуй, TikTok чу веана вара-кх, Америкера ву ша бохуш, цхьа воккха къийсавала веана, ахри, къемат де шу дерг Ӏовдалш ду, со цхьаъ хьекъал долуш вара, дӀавахара. Со вац оцу. Валлахь, дукха хӀума ду, ай, просто вац, цхьаьний цхьатера мнение йолуш стаг вац. Ши стаг цхьаьна ца ву, оццул разный. Аллаху акбар. Дала къобал дойла, Дала къобал дойла. Суна летта ца хьара вистхилла. Маршо, Буто.